Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕйы ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд, абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Сӕ намысджын архайды тыххӕй ӕрцыдысты хорзӕхджын. Къорд лидеры сапертӕ кадимӕ сӕххӕст кодтой сӕ мисси. Уыдон 4 аз куыстой нӕ республикӕйы территори рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕй асыгъдӕг кӕныныл ӕмӕ сын ӕнтысгӕ дӕр бирӕ бакодта. Къорды сапертӕн сӕ куыст кӕронмӕ бахӕццӕ ӕмӕ сын бузныг ӕмӕ арфӕйы ныхӕстӕ загъта нӕ бӕстӕйы къухдариуӕгад дӕр. Товарищ президент Республики Южная Осетия, отряд Центра по проведению спасательных операций особого риска «Лидер» выполнил задачу по очистке местности от взрывоопасных предметов. За время работ очищена площадь 20,2 гектар, обнаружено и уничтожено 286 взрывоопасных предметов. Командир отряда полковник Завадский. Вольно. Уӕрӕсейы Федерацийы Уӕлвӕткон уавӕрты министрады къорд «Лидеры» сапертӕ фесты нӕ республикӕйы территоритӕ рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕй ссыгъдӕг кӕныны куыст. Ацы куыстытӕ дих ӕрцыдысты 4 этапыл. 2016 азӕй фӕстӕмӕ ӕрвылаз дӕр сапертӕ ӕртыгай мӕйтӕ куыстой Хуссар Ирыстоны. Сыгъдӕг кодтой тӕссаг предметтӕй территоритӕ, цыран 2010 азы размӕ уыдысты ӕфсӕддон позицитӕ. Уымӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйы къухдариуӕгад сӕвӕрдта саперты раз хӕс, фыццаджыдӕр ахӕм вазыгджын зӕххы фадгуытӕ асыгъдӕг кӕнын. Хочу вам сказать огромное спасибо за ту работу, которую вы провели, причем провели на высоком качественном и профессиональном уровне. Это та территория, где на самом деле не было никакой информации, никаких карт минных полей. И ту работу, которую вы провели, она как раз предназначена для того, чтобы обеспечить безопасность местных жителей, обеспечить безопасность тех людей, которые здесь завтра будут ходить. Для нас, для Республики Южная Осетия это было очень важно. Фӕстаг цыппӕрӕм этапы сапертӕ куыстой Зары хъӕды бӕрзӕнды. Куыд зонӕм, афтӕмӕй Зары фӕндагӕн ӕмӕ йӕм хӕстӕг территоритӕн хӕсты рӕстӕджы уыд стратегион нысаниуӕг. Уымӕ гӕсгӕ, цӕмӕй знаг фӕндаг ӕмӕ ӕфсӕддон позицитӕ ма бацахстаид, уый тыххӕй ам ӕвӕрд цыдысты рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕ. Хӕст фӕцис, фӕлӕ тӕссаг ӕрмӕджытӕ баззадысты ам. Это территория, где был совершен террористический акт, когда убили беженцев именно на этом месте. В какой-то степени, может быть, и для вас, и для нас это символично. Почему? Потому что обезопасить то место, где проводились террористические акты. И самое главное, вы все здоровы, меры безопасности были соблюдены в полной мере. И, наверное, у нас еще будет необходимость в том, чтобы дальше провести работы по разминированию территории. Но это мы будем уже решать с руководством МЧС, с руководством «Лидер». И надеюсь, что еще раз увидимся и будем дальше продолжать ту благородную работу, ту благородную миссию, которую вы за весь этот период выполняли. Сӕ нысаниуӕгджын ӕмӕ тӕссаг архайды тыххӕй нӕ президенты барамындмӕ гӕсгӕ «Лидеры» сапертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты хӕлардзинады ордентӕ ӕмӕ нӕ республикӕйы хӕдбардзинад банымайыныл 10 азы сыххӕсты цытӕн майдантӕй. Служу России. Спасибо. Спасибо за слово. Нӕ республикӕйы Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов дӕр бузныджы ныхӕстӕ загъта сапертӕн сӕ тӕссаг куысты тыххӕй ӕмӕ дзы цалдӕры схорзӕхджын кодта минӕварады кады грамотатӕй. Каждый год он показывает очень хорошие результаты. Это отрадно, потому что вы являетесь непосредственно на этом участке очень сложной, опасной работы, именно флагом России. Спасибо большое за проделанную работу. Надеюсь, что мы эту работу продолжим. Хочу пожелать вам успехов. Уӕрӕсейы Федерацийы тӕссаг ирвӕзынгӕнӕн операцитӕ ӕххӕст кӕныны центр «Лидеры» къухдариуӕггӕнӕг Анатолий Савин бузныджы ныхӕстӕ загъта нӕ республикӕйы къухдариуӕгад ӕмӕ Уӕлвӕткон уавӕрты министрадӕн сӕ ахасты тыххӕй ӕмӕ баныфс ӕвӕрдта, дарддӕр дӕр центр кӕй ӕмгуыст кӕндзӕн нӕ республикӕимӕ бахъуыды рӕстӕджы. Ту задачу, которую поставила нам Российская Федерация в лице президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина, в лице министра МЧС России генерал-полковника Зиничева Евгения Николаевича. Мы ее с достоинством выполнили в течение 4 лет. Я уверен и заверяю вас, господин президент, что ту территорию, которая очищена, можно смело использовать как в народном хозяйстве, так и для других целей. И если понадобится такая необходимость в дальнейшем проведении задач, МЧС России в лице Центра «Лидер» готова выполнить эту задачу. Нӕ республикӕйы уӕлвӕткон уавӕрты фӕдыл министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Бестауты Ацӕмӕз ӕмӕ къорд «Лидер»-ы командир Алексей Завадский сарӕзтой цыппаразон программӕйӕн хатдзӕгтӕ. Ацы ӕмгъуыдмӕ баконд ӕрцыд стыр гуырахстджын куыст, ӕмӕ цы территоритӕ ссыгъдӕг ӕрцыдысты, уыдонӕн гаранти лӕвӕрд цӕуы, тӕссаг кӕй нал сты, уый тыххӕй. Я хочу поблагодарить Центр «Лидер», его сотрудников, которые четвертый год проводили работы по разминированию территории Республики Южная Осетия. Вы все прекрасно знаете, наследие войны оставило нам очень много взрывоопасных предметов и очень много засоренных территорий. И мы своими силами, конечно, не могли их очистить, поэтому мы обратились к МЧС Российской Федерации, они отозвались. И вот прислали нам этих хороших ребят, профессионалов, в первую очередь, которые отработали просто на отлично. И теперь у нас, конечно, есть возможность использовать эти территории. За 4 года у нас проходили работы на территории Приз, Исакау, Знаурский район. Работали на территории бывшей деревни Кехви, возле Транскама. Соответственно, здесь, вблизи населенного пункта Зар, на 2 рабочих площадках, общая площадь очищенной территории у нас получается за 4 года 130 гектар, и обнаружили свыше 1000 взрывоопасных предметов. 1049 взрывоопасных предметов, если точнее. Самый насыщенный это был по крайний участок. Очищена площадь 22 гектара. Обнаружено, обезврежено и уничтожено 286 взрывоопасных предметов. Работа осложнялась тяжелыми, скажем, условиями горно-лесистой местности, склоны, наличие густой растительности. В работе применялось роботехнические средства Докинг МВ-4, применялись отечественные приборы поиска и обнаружения, которые все очень здесь хорошо зарекомендовали. Встречались при обезвреживании боеприпасов, встречались случаи подминирования инженерных боеприпасов. Наиболее опасность представляли противопехотные мины ПМН-2, УЗМ-72, ПОМС и, конечно, противотанковые мины ТМ-62М и ТМ-57. Цыппаразон программа ӕххӕст ӕрцыд, фӕлӕ ма кӕд нӕ республикӕйы разына ахӕм зӕрдӕхсайгӕ территоритӕ, уӕд та сапертӕ цӕттӕ сты ӕрцӕуынмӕ. Значит, сейчас будет проводиться еще раз работа по уточнению мест, которые бы мы хотели очистить. И мы, конечно, обратимся тогда к президенту Российской Федерации, к руководству МЧС Российской Федерации. И, конечно, я думаю, они нам не откажут, и ребята опять приедут и будут нам помогать. Домӕнтӕм гӕсгӕ Зары бӕрзӕнды цы 22 гектар территори сыгъдӕг ӕрцыд, уыцы куыстыты фӕдыл ӕмбӕлон протоколтыл сӕ къухтӕ бафыстой саперты къорды командир ӕмӕ Цхинвалы районы къухдариуӕггӕнӕг. Уый фӕстӕ Центр «Лидер» ӕмӕ нӕ республикӕйы уӕлвӕткон уавӕрты министрады агурӕн ирвӕзынгӕнӕн къорды сапертӕ срӕмыгътой, цы тӕссаг предметтӕ ссардтой, уыдон. Огонь! Огонь! Тедеты Роза Кокойты Александр, Кусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Цадӕггай иуварс цӕуынц ӕппӕт проблемӕтӕ дӕр. Банысан кодта Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Мамытаты Вахтанг. Уый Хъотайты Марияйы радон брифингы массон информацийы фӕрӕзты минӕвӕртты лӕмбынӕг базонгӕ кодта, цы куыст цӕуы хъӕууон царды ӕппӕт фӕдыздӕхӕнты дӕр. Журналистты хсӕн уыд нӕуӕдзхӕссӕг Цуциты Фатимӕ дӕр. Информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты сӕрдар Хъотайты Марияйы радон брифингы уазӕг уыд Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Мамытаты Вахтанг. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, районы хъӕуты цӕрджытӕн сӕйраджыдӕр цы ныхдуртӕ ис, уыдон сты нуазыны дон ӕмӕ фӕндаджы проблемӕтӕ. Ӕмӕ цадӕггай сӕ уавӕртӕ сӕ куыд амонынц, афтӕмӕй сӕ сыххӕст кӕныныл куыст цӕуы. Хъӕуӕн йӕ первый дондзыуӕт мӕ фӕндаг. Мӕ кусӕм уыдӕттыл. В основном ингулдӕр тыхстысты, фӕлӕ сами главный, сами тыхстысты, хета гурува, хельшома арцио. Куске кӕнӕм, скважината кахавин, куслейты скахтам, свадеттейцы рахтам ироммен кусритмӕ. Мӕ тинцус слабоца, мӕ скважина сарӕзтам, мелиорациан хос кӕнӕм сельхоз. Ну, нанимаем механотехнику. Мӕ сарӕзтам скважина, резервуар сӕвӕрдтам на 20 тонн. Галуан туӕлӕ ивазт хӕдзардзинад, стезӕрондонӕн тинтӕрирӕд. Ундӕр скважина сарӕзтам, мӕ нзӕ тинг загътон зынди ундӕр. Уымӕй дарддӕр ма куыст цӕуы Гудзабары хъӕуы канализацийы хӕтӕлтӕ саразыныл, ӕмӕ уый фӕстӕ та ацы куыстытӕ дарддӕр кӕндзысты Къостайы хъӕуы. Афтӕ ма Цхинвалы районы хъӕутӕм арӕзт цӕуынц фӕндӕгтӕ дӕр. Херчвайцин бодзӕвӕх кодтам, Ногхъӕуы бодзӕвӕх кодтам, сарӕзтам. Сатихъары аразӕм, Наниабийы аразӕм, иннӕ азтӕ техникӕйы дӕр кусынц уыцы фаз. Уоладзӕм мидӕгӕй 5 хӕдзари Сатихъармӕ цӕм хид дӕр нӕй, донкрай вырӕтты цӕвӕн дӕр нӕй. Мӕ сарӕзтам Наниабийы уӕлтӕр тынг дзӕбӕх фӕндаг нӕ у. Мамытаты Вахтанг ма куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ араздзысты ӕппӕт дӕр, цӕмӕй хъӕуты цӕрджытӕн саразой хорз уавӕртӕ ӕмӕ адӕм фӕстӕмӕ здӕхын райдайой. Цоциты Фатима, Коцты Рауль, информацион рауагъд «Абон». Фыдыбӕстӕ бахъахъхъӕнын у алы ӕмбӕстаджы хӕс дӕр, ӕмӕ йӕ хъуамӕ сыххӕст кӕна цӕсгомджынӕй. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст у не мбӕстаг Магкоты Руслан, ӕмӕ йӕ ӕххӕст дӕр кодта. Уый дӕргъвӕтин рӕстӕджы фӕкуыста фидауынгӕнӕг тыхты сконды ӕмӕ тох кодта йӕ райгуырӕн бӕстӕйы рӕсугъд фидӕны сӕраппонд. Руслан уӕды азты мысинӕгты тыххӕй радзырдта нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжелӕйӕн. Я горжусь, что был миротворцем. Свою миссию выполнил. Жаль, что многие ребята не дожили до этих дней. Бирӕ сты. Магкаты Руслан фидауынгӕнӕг тыхты ирон батальоны службӕ кодта 1992 азӕй 2009 азмӕ. Ӕмӕ йӕ хӕстон ӕмбӕлттимӕ Хуссар Ирыстоны зӕххыл хъахъхъӕдтой сабырад ӕмӕ адӕмы ӕнцойад. Нӕ республикӕмӕ фидауынгӕнӕг тыхты ӕрбакондыл сыххӕст 27 азы. Ӕмӕ йе сконды чи уыд, уыдон ӕрымысынц сӕ мысинӕгтӕ. Руслан дӕр радзырдта, уымӕй размӕ Дзауы районы Мзиугомы куыд рымбырд сты йе мбӕлттимӕ, цӕмӕй саразой хӕстон къорд ӕмӕ Ирыстоны йӕ зын сахаты бахъахъхъӕной. Йӕ азтӕм гӕсгӕ фыццаг фидауынгӕнӕг тыхты ирон батальонмӕ исгӕ дӕр нӕ кодтой. Где-то нас надо было 600 человек, мӕнӕ-иу 700 уыдыстӕм. Мӕнӕ дыккаг бон патрон тардта. Кому больше 40, 43 лет, выгнали нас. Не выгнали, а вы уже старые, мы нам разыштой. Разыштам, фӕндӕгтӕ уже хгӕд уыдысты. Чи джавуны фӕлӕ мӕнӕ чъехтеттыл. Мы уым Осетинская колонна проезжала, Северо-Осетинская колонна миротворцев. Мы дома БТР продыштам автомай. Нас засунули хардмадам машину, чтобы вас не видели чехи, что вы местные. А что чебам разыштам, все. На второй день Парпат извинялся, мы собрали снова нас. Извинения попросили мы на одну котую ногой. Ну, больше месяца были, да, Дигомы. Фӕстӕдӕр дӕлхайы хӕстонтимӕ иумӕ ӕрвыст ӕрцыдысты Цӕгат Ирыстоны Тарскӕйы полигонмӕ, цӕмӕй рацыдаиккой ӕфсӕддон цӕттӕдзинад ӕмӕ фӕстӕмӕ ӕрыздӕхгӕ службӕ хастой Знауыры районы Цънелисы хъӕуы. 2010 азы Гуырдзы Хуссар Ирыстонмӕ куы рбабырстой, уӕд Ирыстоны хъахъхъӕнджытӕ слӕууыдысты ӕмӕ тох кодтой сӕ райгуырӕн бӕстӕйы сӕрибардзинадыл. Магкаты Руслан уӕд акодта йӕ бинонты Цӕгат Ирыстонмӕ ӕмӕ йӕхӕдӕг фӕстӕмӕ раздӕхт. Время туннель возгода на ты фӕстӕмӕ. Там горжия война идет. Я военный, мне должен. Я прорвался обратно все равно. 9-го хом на дежурство, да, но мы как-то зачистка тетта с димама повязка, да, ну, там окольными путями до части дошел. Там африфте так это обменяли друг, а ты живой? Да, живой. Фидауынгӕнӕг тыхты йӕ службӕ куы фӕцис, уӕд та йӕ куыст адарддӕр кодта хъахъхъӕнынады министрады. Уый йӕ хӕстон сгуыхтдзинӕдты тыххӕй райста цалдӕр хицауадон хорзӕхы. Радтой йын майоры цин. Уыдонимӕ Хуыбылты Валерийы медаль дӕр. Магкаты Руслан йӕ ӕфсӕддон хӕс сыххӕст кодта цӕсгомджынӕй, фӕлӕ хицӕй ӕппӕлын нӕ уарзы. Я не сожалею, что был в миротворцах. Вот и все. Просто спасибо всем нашим ребятам, кто был и кто есть. Фыдыбӕстӕ бахъахъхъӕнын у алы ӕмбӕстаджы хӕс дӕр, ӕмӕ йӕ хъуамӕ сыххӕст кӕна цӕсгомджынӕй, загъта нын йӕ ныхасы кӕрон Руслан. Кокойты Анжела, Коцты Рауль, информацион рауагъд «Абон». Йӕ тырнындзинады музыкӕмӕ у ӕгӕрон. Не мбӕстаг Плиты Алана кӕд нырма хӕрзчысыл у, уӕддӕр у диссаджы курдиаты хицау. Уымӕн хорз ӕнтыстытӕ ӕрмӕст музыкӕйы нӕй, фӕлӕ ма спорты дӕр. Ӕмӕ ныридӕгӕн зӕгъӕн ис, фидӕны аккаг бынат кӕй бацахсдзӕнис не мбӕстӕгты зынгӕ адӕмы номхыгъды. Сывӕллоны рӕсугъд ӕмӕ уӕздан къухтӕ дыууӕ гӕлӕбуйау цырд ӕмӕ аив сӕхи ӕруадзынц фортепианойы клавиатурӕйыл. Чысыл Плиты Алана афтӕ аив цӕгъды музыкалон инструментыл, ӕмӕ йӕм адӕймаг хъусынӕй не фсӕды. Уый аив ӕмӕ рӕсугъд ӕххӕст кӕны зынгӕ музыкантты классикон уацмыстӕ. Ацы къаннӕг чызг фыццаг хатт музыкалон скъолайы къӕсӕрӕй бахызт, 5 азыл куы цыд, уӕд. Ӕмӕ сӕ фыццаг фембӕлдӕй скъола-студи Бонвӕрнон ахуыргӕнӕг Тедеты Алена бамбӕрста, ацы чызгмӕ кӕй ис диссаджы курдиат. Моя сестра ходила в музыкальную школу, занималась. Я слушала, попросила маму, чтобы она меня научила. И она меня привела к педагогу Алене Алихановне. И с тех пор я занимаюсь музыкой. Помимо музыки я еще играю в настольный теннис. Нырма ӕвзонг музыканты репертуары нӕй стыр музыкалон уацмыстӕ, фӕлӕ йӕ тырнындзинад музыкӕмӕ ӕмӕ ацы дӕсныйады фылдӕр базонынмӕ у ӕгӕрон. Уый банысан кодтой йӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр ӕмӕ дзы сомбоны ӕвӕрынц стыр ныфс. Цалдӕр фӕлварӕны ӕнтысгӕ раттыны фӕстӕ Плиты Аланӕ райстой Чайковскийы номыл Мӕскуыйы паддзахадон консерваторийы цур Централон музыкалон скъолайы фортепианойы хайадмӕ. Музыкӕ дарддӕр ма ам ахуыр кӕндзӕн скъолайы иумиаг предметтӕ дӕр. Алане 7 лет. И уже 1,5 года она занимается в классе фортепиано. Когда мы только начали заниматься, мне сразу же стало понятно, что мне не с чем сравнить этот опыт общения, что она какая-то другая. К тому времени я знала уже, что при ЦИМ США есть формат летней школы, куда приезжают дети, желающие повысить свой исполнительский уровень. И мы поехали туда при поддержке Министерства образования. Большое спасибо, кстати, пользуясь возможностью, хочу выразить Наталье Константиновне. Мы получили мастер-классы у профессоров по фортепиано, по сольфеджио. И когда я уже увидела реакцию педагогов на ее игру, я поняла, что я совсем не заблуждалась по поводу вот потенциала, что у нее исключительные музыкальные данные и что ей нужно поступать в Центральную музыкальную школу, что она с успехом и сделала вот в мае месяце. Тынг курдиатджын ӕмӕ зӕрдӕргъӕвд сывӕллон, афтӕ зӕгъынц Аланӕ чи йӕ зоны, уыдон се ппӕт дӕр. Уымӕй уӕлдай ма уый ӕнтысгӕ архайы теннисӕй дӕр. Курдиатджын адӕймаг алы фадыджы дӕр ӕнтыстджын у. Ацы хъуыддаг хауы нӕ сюжеты хъайтар Плиты Аланӕмӕ. Авдаздзыд чызг ӕрмӕст музыкантты хсӕн хуыздӕр нӕу, фӕлӕ ма иууыл цӕттӕдӕр у теннисистты хсӕн дӕр. Аланӕн спорты цы ӕнтыстытӕ ис, уыдон тыххӕй арӕх фӕссынц мыхуыры фарстытыл ӕмӕ дзурынц телеуынынады. Ӕрӕджы та теннисӕй Налцыччы уагъдцӕуӕг ӕппӕтуӕрӕсейаг турниры фӕуӕлахиз йӕ ныхмӕлӕуджытӕй се ппӕтыл дӕр ӕмӕ йӕ банымадтой Цӕгат Кавказы иууыл перспективондӕр спортсменкӕйыл. Когда ее привела бабушка ко мне, то я увидела в ней талант, то есть она быстренько схватилась за игру и стала технически правильно играть. Вот, и я решила до конца это дело довести. Мы были в Москве, где она участвовала на турнире, и там себя проявила очень с хорошей стороны. Все тренера обратили на нее внимание и спрашивали, откуда она, откуда она. И когда узнавали, что она с Южной Осетии, были удивлены. Мол, Южная Осетия, они думают, что Южная Осетия – это все-таки такой маленький городок, и там таких детей, наверное, ну, у нас дети одаренные. Техника у нее очень правильная, хорошая. За что возьмется, она исполняет. Очень трудолюбивая, очень серьезная девочка. Ко всему относится очень серьезно. Ӕвзонг къӕмдзӕстыг чызг нӕ уарзы йӕ спортивон ӕнтыстытыл дзурын, кӕд ын цы радзура, уый ис, уӕддӕр. Уый хыгъд ын дзы раппӕлыдысты йӕ тренертӕ. Теннис ӕмӕ музыкӕ дарддӕр ма Алана хъазы шахматтӕй, цӕуы гимнастикӕ ӕмӕ ленк кӕныны секцитӕм дӕр. Дома я нашла ракетку с мячиком, пока пыталась сама понабивать. Потом меня бабуля отвела на соревнования в Олимпе. Мне понравилось, и она мне нашла тренера Лидию Васильевну. И с тех пор я занимаюсь настольным теннисом. Ходила я на гимнастику и на плавание, а в свободное время катаюсь на роликах, читаю книги. В Москве я познакомилась с 16-кратным чемпионом мира Максимом Швыревым. Мы с ним подружились, поиграли. Он сказал, что я стану олимпийской чемпионкой. Алы ныййарӕгӕн дӕр йӕ хъӕбул у адджын ӕмӕ зынаргъ. Сывӕллонӕн йӕ курдиат раргом кӕныны хъуыддаджы уыдон хадистӕн ис стыр нысаниуӕг. Ныййарджыты хъусдард ӕмӕ аудындзинады фӕрцы, стӕй та сӕ ахуыргӕнджыты ӕххуысӕй уыдонӕн раргом вӕййынц сӕ курдиат ӕмӕ сӕ рацӕуы зынгӕ адӕм. Махӕн дӕр чысыл Аланӕн нӕ зӕрдӕ зӕгъы ӕнӕниздзинад ӕмӕ ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ. Гӕззаты Елена, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Ныфс бавӕрӕн ис, сӕ фӕндон кӕй сӕххӕст уыдзӕнис ӕмӕ Южный портал кӕй ӕрбаиу кӕндзӕнис курдиатджын адӕмы, банысан кодта президент Бибылты Анатолий йӕ раныхасы хӕрзаудӕн концерт рӕстӕджы. Инициативон къорды фарсмӕ балӕууыны нысанӕн концерты хайад райстой дыууӕ Ирыстоны адӕмӕн уарзондӕр артисттӕ дӕр ӕмӕ сӕ аивадӕй барухс кодтой ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕтӕ. Цхинвалы уагъд ӕрцыд хӕрзаудӕн концерт арт-тыгъдад «Южный портал» саразынӕн баххуыс кӕныны нысанӕн. Хӕрзаудӕн концерты организатортӕ сты Джиоты Коста, Дзигойты Карина ӕмӕ Гуыцмӕзты Инна. Инициативон къорды фарсмӕ балӕууыд бирӕ адӕм ӕмӕ ӕрбацыдысты мадзалмӕ. Концерт ауагътой Цхинвалы культурӕйы хӕдзары. Концерт райдыдта адӕмон зарды ансамбль «Уацамонгӕ-йы ралӕудӕй. Стыр экраныл та равдыстой видеофильм «Инициативон къорд куыд куыста, уый тыххӕй». Хӕрзаудӕн концерты амонӕг ӕмӕ арт-тыгъдад саразыны инициатортӕй сӕ иу Гуыцмӕзты Инна бузныджы ныхӕстӕ загъта ӕрбамбырдуӕвджытӕн ӕмӕ лӕмбынӕг ӕрдзырдта культурон центр «Южный портал-ыл». Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ам уагъд цӕудзысты аивадон изӕртӕ, концерттӕ, равдысттӕ. Афтӕ ма ам уыдзӕн адӕмон инструменттӕ аразӕн ӕрмадз. Кӕй фӕнды, уыдон та ахуыр кӕндзысты дурын куыст ӕмӕ хъӕдыл ныв кӕнын. Цалдӕр азы размӕ нӕ сӕгаттаг ӕмгӕрттӕ фӕхуыдтой Сӕгат Ирыстонмӕ ӕмӕ бацыдыстӕм иу диссаджы агъуыстмӕ, кӕсы хуынди портал. Ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы сагӕй дӕр порталы февзӕрдыстӕм, уымӕн ӕмӕ уый уыдис бынтон ӕндӕр дуне, аивады дуне, рӕсугъддзинады дуне. Мӕнӕ бафӕндыдис мах дӕр цӕмӕй уыцы дуне хуссарварс дӕр саразӕм. Ацы хъуыддаджы сӕ фарсмӕ балӕууыд президент Бибылты Анатолий дӕр. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, йӕ ныфс ис, сӕ фӕндон кӕй сӕххӕст уыдзӕн ӕмӕ Южный портал кӕй ӕрбаиу кӕндзӕн курдиатджын адӕмы. Фидарӕй мӕ уырны, ӕмӕ сӕгдӕр кӕй расӕгъин ахӕм бынат, кӕсы нӕ фӕсивӕд тымбыл кӕнджысыр. Афтӕ зӕгъӕм, ӕмткӕй культурӕ йӕ зӕрдыл кӕмӕн ис, ахӕм адӕмджы хайад исынчмӕ сын кӕй зӕгъын хъӕуы стыр бузныг. Ӕмӕ мӕ фӕнды сӕмӕй ӕнусы хъуыддагӕн тысдзинӕдтӕ уа, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, разынджын урсадӕм кӕсыты бауырнджын ӕмӕ сӕ бафӕндджын сӕмӕй уын баххуыс кӕной, мӕн ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Хӕрзаудӕн концерты хайад райстой дыууӕ Ирыстоны уарзондӕр артисттӕ ӕмӕ сфӕлдыстадон къордтӕ. Уыдоны хсӕн адӕмон зарӕджы ансамблтӕ «Къона» ӕмӕ «Уацамонгӕ», солисттӕ Гуыцмӕзты Георги, Дзигойты Карина, Алла Кокион, Дзигойты Марина, Гуыцмӕзты Инна, Гасситы Анна, Гациты Арсен ӕмӕ Джиоты Люба. Хӕрзаудӕн концерт фӕцис зарӕг «Мӕ Ирыстонӕй». Бязырты Стелла, Кокойты Александр, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 14 июлы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕсӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 13 градусы. Ивгӕсӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 ныууӕ, ӕхсӕвы 15 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 иу, ӕхсӕвы 13 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕсӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 ныртӕ, ӕхсӕвы 14 градусы. Ивгӕсӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 цыппар, ӕхсӕвы 16 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ цардӕуазат хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.